Mae dydd Iau yn parhau i roi, yn dwi. Mae'r het yn dod i ffwrdd, a dyma ni yn dod o hyd i ben campwr fan hyn. Yr ebol neu'r eboles ore Clws Tydi a'r hosglwm arbennig yn mynd i gyfeiriad teulu Costello. Blue Haven Sitting Pretty yn mynd ar wobr gynta, llon gyfarchiad mawr iawn allan o'r march Moorcroft the Master a'r gaseg Blue Haven Little Miss Perfect. Cael Costello fyna ar ben i ddigon. So if you can show your appreciation in the usual Royal Welsh way for the champion of the Welsh Pound bread from all the way Thistledown, Harper, Royale. So from Welsh Champion here. And I would just like to say in addition to thank the judge this morning, Mr. Williams, and Mr. Geoff Yn cipio calon y beirniad ac yn sicrhau carden goch. Dyma ni Blue Haven Sitting Pretty. Y gore o'r ebolion a'r ebolesi yn derbyn Clws Tydi a'r hosglwm arbennig a llon gyfarchiad mawr iawn i deulu Costello. In a result in special 67.